Ngorok atau mendengkur saat tidur kerap dianggap hal sepele. Padahal kebiasaan ini bisa menjadi tanda adanya gangguan kesehatan yang serius. Mendengkur terjadi akibat aliran udara yang terhambat saat tidur. Jika berlangsung terus-menerus bisa berdampak buruk bagi kualitas tidur maupun kesehatan tubuh secara keseluruhan. Salah satu bahaya utama dari sering ngorok adalah risiko terkena sleep apnea, yaitu gangguan tidur yang menyebabkan napas berhenti sementara. Kondisi ini dapat memicu berbagai masalah serius seperti tekanan darah tinggi, penyakit jantung, hingga stroke. Selain itu, ngorok juga bisa menimbulkan dampak sosial terutama bagi pasangan tidur. Suara dengkuran yang keras seringkali mengganggu kenyamanan orang lain dan dapat memicu stres dalam hubungan. Namun kebiasaan ngorok bisa diatasi dengan beberapa cara sederhana, yaitu menjaga berat badan ideal, tidur dalam posisi miring bukan telentang, menghindari alkohol sebelum tidur, membiasakan pola tidur yang teratur, membersihkan saluran pernapasan terutama jika sedang flu atau alergi. Kemudian berkonsultasi dengan dokter bila mendengkur disertai gejala seperti terbangun tiba-tiba, kelelahan ekstrim atau napas tersendat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.